Governu aloka osan liuhusi fundus transferénsia públikas, tokon tolu resin ba aldeia, hodi fasilita kooperativa mikrokréditu ba komunidade. Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntu Sosiál no Ministru Dezenvolvimentu Rurál no Abitasaun Komunitária Mariano Assanami Sabino halo diálogu ho komunidade, hodi esplika kona-ba programa governu da-sia nian, kona-ba atividade kooperativu hodi hamenus kiak no malnutrisaun iha Timor-Leste. Iha okaziaun ne'e mós, Mariano Assanami Sabino halo lansamentu ba kooperativa ortikultura nian. Assanami hateten iha Orsamentu Jerál Estadu tinan 2024, governu liuhusi Ministru Dezenvolvimentu Rurál aloka ona osan ho montante rihun 50 ba kada aldeia, hodi fasilita kooperativa mikrokréditu ba komunidade. Maibé to'o ohin loron ita bele haree katak ita seidauk bele afeta pozitivamente, liuliu ba hamenus kiak, hasa'e nutrisaun di'ak, i mós liuliu kria kampu de servisu ba joven sira iha kraik. Tanba ne'e maka Ministériu Dezenvolvimentu Rurál agora daudaun ita tau hela reforsa, foka liu ba oinsá maka hamoris ekonomia, rendimentu ki'ik iha kraik. Sira ne'ebé ke liga ba agrikultura, nafatin tenke servisu ho Diresaun Servisu Agrikultura iha munisipál, peskas, pekuária, sira ne'ebé ke liga ba saúde, kontinua, sira ne'ebé ke liga ba edukasaun, kontinua, maibé ida be tau direta iha aldeia ne'e, ita tau 50 mil dólar iha kada aldeia. 50 mil dólar ne'e hanesan kail. Ninia filozofia ne'e hanesan kail. La'ós ikan. Tanba ne'e maka 50 mil ne'e se ne'e la'ós, nia la'ós ikan, nia besi, ema labele han fali besi. Kuandu han besi ne'e mate. Tanba ne'e maka ne'e besi, ne'e katak la'ós para atu hotu, nia tenke kail fali ikan. Ne'ebé i 50 mil ne'e, oinsá maka atu hamoris CDA ne'e, Sentru Dezenvolvimentu Aldeia, ne'ebé maka iha kraik ne'ebá, ninia tipu CDA ne'e, tipu hanesan kooperativa komunitária. Kooperativa para halo mikrokréditu, tanba nia fó empréstimu ba proposta grupu sira ne'ebé maka iha aldeia. Mas i depois nia mós fó kooperativa produtivu, tanba nia mobiliza produsaun ne'ebá ba merkadu. Tuir dadus husi Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Dezenvolvimentu Rurál, Orsamentu Jerál Estadu ba tinan 2024, ho montante tokon tolu resin, aloka ba kooperativa mikrokréditu ba komunidade ne'ebé mak daudaun ne'e implementa ona iha munisípiu balun, no ba aldeia 70 ho atividade kooperativa hamutuk 200 resin. Ekipa kobertura, GMN.